Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma lawr. Heujeq irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq-anr maqaer, gar jawr nae hawluf-eu deuq-anr maqaer lawr. Iqnan ngar sarkir kamq lar-euq garkawv nar-aq lawr, Miqyaer nae ngaq-euq daefzir lafkhoer lawr, shaqzanq jeq keuvle-euq lafkhoer nae cawba naeq, shaqzanq jeq tiq ghaq-eu lafkhoer keuvle-eu beu maqdur ler nya arlawr. Aerkhawf ni aqyawf daef har daef khoerkeuvni shaqzanq jeq-anr maqcaev dzeur nya ya. Arlawr, aqyawf jeq yawf tiqjeq dzeur nar tiqjeq keuvle, tiqjeq dzeur nar tiqjeq keuvle laer javluf mae arlawr. Aerkhawf ni-aq ngar iqnan arlawr ngaq-euq gharduq nar shaqzanq mir-a laer aer nya-eu lawr. Arlawr, khoer aqjeq nga yawma ma laer ya aer nar arlawr, ngaq-euq zawqjir ngar gaq-eu tsawrhaq-anr lafkhoer keuvle-eu deuq heu hmq nar, ngaq nuima-anr bae yawduima deuq lar jeq pyeuf mir-a arlawr. Dzeurlaf ngae aqduimaf ghawqmya ghaq siqnya taef-a arlawr. Ngaq pyeq aqyawf jir lafkhoer pyeuflar-euq arlawr, yawqha nar gharduq shaq-eu jeq pyeuf taef-a arlawr. Shir-eu jeq-aq tiq ghaq maqbi tanqpuq mawf-a arlawr. Ngaqma yawf nar-eu lafkhoer nar-eu gawr lafkhoer shaqluf-eu arciv ghawqmyanr byan-ar mae arlawr. Ngaq pyeq aqjir ni har lavsav nya lof-aer lavsav-euq aryamq lafkhoer arlawr. Teu aqyawf yamq aqyawf aer ma, narluf gawrluf ngae maqaer de arlawr. Shaq-eu jeq aqjox yamawr nga aernar tif beu ngaqma nar-eu jeq keuvle nga lawr arlawr. Nar-eu jeq keuvle-eu teu aqyawf gar aqyawf lavsav mawq-awr khoerya gar ir nae-awq lavsav, aqkaq-eu jav ghaq zmq nae khawf lavsav, ghawqmya jeq lavsav doe arlawr. Aqghawq panq lawr panq laer lawr, ghawqmya jeq janr doe ma arlawr. Heu-aq shaq-eu tiqjeq aqyuif nyir deuq-or. Aerkhawf ni-aq heu lafkhoer Miqyaer cawba-eu jeq aqjeq laer jav mawrlar nga aernar, ir-eu lar-eu garma teu arlawr, marmar aernar ngaq pyeq aqlo maqjav, ngaqma lo keu ghawq maqneur nya arlawr. Aerkhawf ni-aq Miqyaer laeqhmq naeqlaf-euq nar yaerdawq khawf nymr gar arlawr, lo kar nae tawqha-aer tsawrhaq khawf jawr naeqlaf arlawr, pyur shaqlar nar pyur cawba-eu tsawrhaq khawf jawr arlawr. Heu lafkhoer nae arlawr, Miqyaer laeqhmq naeqlaf-euq arlawr cawba-eu jeq lawr, Miqyaer laeqhmq naeqlaf-euq arlawr nar, ngaqma-euq aryamq jir ngae nan keuvni arlawr, arsaq saq ngae nan keuvni shirdzeur-euq nar khawf ni-aq arlawr, ngaq pyeq yaq-euq lafkhoer ปัญหา tiq hmq dovlar-euq nar, aqjox janrpaq nga laer lawr. Aqjeq mirnae nar ngaq pyeq yaq yawqghaq navluf naq-ar nae, ngaqma-anr hawsav luf-eu baqda mirnae arlawr, pyur khawf zmq jir taq laf arlawr. Nar khoer aqjox janrpaq nga laer heu noeqshaq khanqlanr luf ngae bawqdzaq ma arlawr, aqjox janrpaq nga laer, yawf-awq laer-awq yajanr deq nga laer aqgar baf-ar nae khawf ni-a laer heulof-aer aer ngae tiqjawr, Miqyaer laeqhmq naeqlaf mae arlawr. Aqyawf jeq yawf deq-ir ni gharduq pyur maqaer, ghaq cawbif-eu tsawrhaq maqaer arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or heu-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jeq pyeuf nga arlawr. Ngar maqnoeq keuv jircoer-eu jeq, ngar tiqjeq-ir maqjanr nya arlawr. Guiqlanq shar-eu maqngeur taf nar, aqyawf jeq yawf keuvle ngae, Aqda Miqyaer-or ngar aqjox janrpaq nga, Aqda Miqyaer-or ngar aqjox janrpaq nga laer lawr arlawr. Heulof guiqlanq shar nya taef aqyuif aqnyir deuq-or arlawr. Nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer heu tiv-anr keuvle-eu baw mae de arlawr. Heu tiv-anr keuvle-eu baw mae aqyuif aqnyir deuq, ngar yaqkhaer zaq yaq-eu maqngeur. Aerkhawf yawdaef khar daef-eu keuvni-aq tiqnan-aq, heu tiv-anr yamawr nya. Aqda Miqyaer-or ngar aqjox janrpaq nya, ngar aqjox janrpaq nga heu laer shar-eu aryamq arlawr. Teungae yaq-anr Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf-eu jeq byacaevni mawrlar arlawr. Irkanr paw jawr nae hawluf-eu heu hmq yamawr-euq ngeur nar arlawr, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawr. Ngaq-anr cawba naeqlaf-eu นี่นะ น้ำค้างเล็กๆ น้อยๆ นะ laer aer tiq ghaq ngaq yar tiq par nyiq par laf laer heulof cawba naeqlaf-eu arlawr. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma iqnan lafkhoer arlawr. Yaerdawq khawf nymr khawf ni-a guiqlanq huiqma laer aernaeq ma de arlawr. Heugar jawrluf-eu yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiqma arlawr. Iqnan yaerbof ardeuv tiqdeuv Miqyaer ngaq-anr bifnaeq laf-eu arlawr. Jaceuq deuvma 46 deuvzaq 1 lafkhoer Miqyaer-aq, aqdui-euq caevzaq duq hawr-eu aqdui-euq ghaq pyeuf-awr, gardzaq garkawv khar keuvle ngae cawba naeqlaf-eu ghaq mae jeq. Ngaq-anr yaerbof ardeuv heudeuv dzawrduir ma-aer yalar nya arlawr. Ngaq-euq ghoeduq, ngaq-euq caevzaq duq, ngaq-euq ghaq pyeuf-awr, gardzaq garkawv khar pyeuflar ngae, khar dovlar ngae, cawba naeqlaf-eu ghaq Miqyaer jawr mir-a laer lawr arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, ghaq bif mawf mir-a arlawr. Shaqzanq jeq-anr maqcaev dzeur nya-a. Aerkhawf ni aqduimaf Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae arlawr, haeq Miqyaer aqduimaf-anr cawba luf mae laer nuijan anr lafkhoer, tiqjeq saq-ir tiqjeq aqyawf jeq yawf arlawr lawr-aer aqduimaf kaer kaq-aer nya mae laer lof-aer ghaq bif mawf mir-a arlawr. Khoernav maqtser arlawr, ghaq caw bif mawf mir-a de arlawr. Irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq-anr khawf ni-aq arlawr, aqduimaf yawdaef daef nyani ghaq yurgeuf nya-eu ghaq Miqyaer-euq ghaq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq mir-a arlawr. Heugar yaerdawq khawf nymr khawf ni-aq yaerdawq dzaw-eu laer yaerbof dzaw nymr pantaq ma arlawr. Dzawle-awq laer kurcawq ma de arlawr. ABS 4 maqaer, ABS 36 maqaer arlawr. yawqghaq navluf-anr kurcawq ma, yaerbof dzawle-awq laer lawr arlawr, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur.